Fakafetaʻi ʻEiki. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tau fakamālō kotoa pē ki he ʻOtua, ko ia ko e faingamālie kotoa pē mo kitautolu, ke tau lava mai ai ki hono Saione, ke tau kei fanongoa e folofola ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Hallelujah. ʻĒmeni. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau lava mai ki Saione, ke tau fanongoa e folofola ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Ka tau pē pe ko hai ne vahevahe folofola, ko e meʻa pē ʻoku tau ʻiloʻi, ʻoku tau fakamālō ki he ʻOtua, ʻoku ne ʻomi e faingamālie mo kitautolu, ke tau kei hokohoko atu pē ʻetau fanongo ki he folofola. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ʻikai ke ngata pē heʻetau fanongo, ʻoku totonu foki ke tau toe talangofua pea tau fai ki he folofola. ʻĒmeni. Lau ʻaupito ko e koloa pea mo e tāpuaki e faingamālie kuo ʻomi ʻe he faifekau moʻoku, ke u vahevahe e folofola he pō ni, hangē pē ko e meʻa ko ē naʻa ne lave ko ē ki ai, ko e pō ni, ʻe fai ʻetau malanga fakamāvae. Ka ko e pō Pulelulu foki eni ʻoku fai ai e ako Tohi Tapu, ē? Ka kiate au mo e anga ko ē ʻoku ou ongoʻi, ʻe ʻalu lōua atu pē, ʻalu pē ako Tohi Tapu, ʻalu atu pē mo e malanga, ē? ʻA ia ka ʻi he efiafi ni ʻoku ou fakafetaʻi lahi ʻaupito ki he ʻEiki, ʻa ia ko e faingamālie ʻoku kei ʻomi moʻoku ke hokohoko atu pē hono vahevahe folofola, pea ʻoku ou lau ko e tāpuaki. ʻOku ou fie ʻoatu pē e fakamālō kiate kimoutolu ki he faifekau mo hono kiʻi fāmili, pehē ki he tokoni mo hono kiʻi fāmili, sekelitali mo hono kiʻi fāmili, ʻa e tokoni, ʻa e kau tīkoni kotoa mo honau ngaahi fāmili. Pehē foki kiate kimoutolu kotoa pē kau tangataʻeiki mo e kau fineʻeiki, ngaahi fāmili kotoa pē, ko e ʻuhinga ko e ʻofa kotoa pē naʻa mou fai kiate au he vahaʻa taimi naʻa tau ʻi heni ai. Fonu tāpuaki ʻaupito e moʻui. ʻĒmeni? ʻĒmeni. ʻIkai ke ngata pē he tāpuaki fakalaumālie, kuo fonu mo e puha pea ʻoku kei toe pē ʻi tuʻa. Haleluia. ʻA ia ko e efiafi ni ko e fakamālō lahi ʻaupito kiate kimoutolu, ko ia ko e ngaahi ʻofa kotoa pē ʻoku mou fai. Pea ko hono moʻoni, kapau pē ko ha meʻa ʻoku fai he ʻEiki, hangē ko e meʻa ʻoku lave maʻu pē ki ai e faifekau, taimi ko ē ʻoku foaki ʻa e ʻEiki, ʻoku hulu atu he meʻa ko ē ʻoku tau kole ko ē ki ai. Ē? Pea kapau ʻoku pehē pē e faʻahinga natula ʻo e ʻEiki ʻi he ngaahi meʻa fakamatelie, ʻoku noa e ngaahi meʻa fakalaumālie. Ē? He ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ia ʻo e laumālie. Ē? Ka ʻi he taimi tatau pē, ko kitautolu fakafoʻituitui pē ia ʻoku malava ke tau ʻomi e tali ko ia. He ʻe malava pē ia ke fonu mahuohua ʻetau moʻui he ngaahi foaki fakalaumālie ʻoku fai mai he ʻOtua kiate kitautolu. ʻĒmeni? Ka ko e fili ko ia ʻoku ʻaʻau pē ia pea ʻoku ʻaʻaku pē ia. Ko e meʻa ia ʻe taha ʻoku tau ʻiloʻi maʻu pē pea ʻoku ke faʻa fanongo maʻu pē ki hono tālangaʻi mei muʻa ni. Ko e matapā ko ē ki hotau loto, ko kitautolu pē ʻoku ʻi ai ʻetau totonu ko ē ki ai. Naʻa mo e ʻOtua ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi ko ia ʻi hotau fakatupu. Ka ko e matapā ko ē ki hotau loto, ko kitautolu pē ia ʻoku haʻatautolu e totonu ko ē ki ai. Pea ʻoku ou fakatauange pē he efiafi ni, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai tāpuekina kitautolu. Kimuʻa ke u vahevahe he efiafi ni, ko e kiʻi talaloto pē eni ʻoku ou fie fai he efiafi ni. Mahalo pē ʻoku mou ʻiloʻi naʻe fai mai ko ē fononga mai pea mahino e haʻu pea mo e hoa, pea aʻu ki ha tuʻunga naʻe haʻu ko ē hoa pea naʻe ʻosi fai pē ʻema talatalanoa pea mo e hoa, ʻoku ou talaange ki ai. Ke ʻilo e nofo ko ē ʻi ʻAmelika ni mo e ngāue ko ē ʻi ʻAmelika ni, ʻoku femoʻuekina e faʻahinga ko ē ʻoku nau tauhi vaivai, femoʻuekina e kau ʻiate, pea ko e fonua moʻumoʻua eni ia. Ē, pea ʻoku ou talaange. Pea ʻoku pehē pē ʻeta ʻi heni. Lahi e faingamālie ke vahevahe folofola mo e meʻa. Ko e taimi ko ē ko ē te ta foki atu ai. ʻE ʻai pē taimi ko ē ʻoku ta foki atu ai, ke ta foki atu ʻo mālōlō, mahalo pē ha foʻi ʻaho ʻe taha pe ua ʻi Hauaiʻi. Pea ʻosi ka pea ta toki ʻalu leva ki hotau fonua. Ē, pea ko e palani ia ko ē mo e fokotuʻutuʻu ko ē naʻe fai. Pea aʻu eni ki ha taimi naʻe liliu ʻa e palani hangē ko ē ʻoku mou ʻiloʻi te u foki atu he pongipongi ko ē ʻapongipongi, toki foki ange hoa he ʻosi e māhina ʻe ua. Ka ko e meʻa ʻoku ou fakafetaʻi ko ē ki he ʻEiki. ʻOku hanga pē ʻEiki ia ʻo ʻafioʻi e meʻa kotoa pē. Ē? Taimi ko ē naʻe ʻohovale pē he uike kuo ʻosi kuo tā mai ʻa Holani pea tā mai Holani ka au. ʻOku ou kole atu pē kiate koe ke ke fakaʻataʻatā ange ʻaho Mōnite. Ko e ʻuhinga ʻoku ou fakaʻamu pē ke ke ʻalu mo ho hoa ʻo fai ha kiʻi time out kimuʻa pea ke toki ʻalu, ē? ʻIkai ke ʻiloʻi ʻe Holani e meʻa ko ē naʻa ma palani ʻe maua. Ka ʻoku ʻafioʻi ia ʻe he ʻOtua. Ē? ʻOku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻafioʻi. Ko e taimi ko ē naʻa ma ō atu ai mo Holani pea mo hono hoa tuku mau ki he feituʻu ko ē naʻa ma ō ki ai. ʻOku ou sio hake ki hoku hoa, ko e meʻa ko ē ʻoku ou talaange ki hoku hoa. See, ʻoku moʻoni, ʻoku moʻoni moʻoni pē lau ia ko ē ʻa e Tohi Tapu, ē? When you delight yourself in the Lord, He will give you the desire of your heart. Ē, pea ʻoku ʻikai ko ʻeku lea ia ʻaʻaku ha tuʻunga ʻoku ou polepole ʻi he tuʻunga ʻoku ou ʻi ai, ʻikai, ko e polepole pē ʻi he fakaʻofoʻofa pea mo e lelei ʻa e ʻOtua. Taimi ko ē ʻoku tuku ai ʻetau tokanga pea mo ʻetau manako ki he ʻOtua, ʻoku talamai ʻe he folofola te ne hanga pē ia ʻo foaki mai kiate kitautolu ʻa e ngaahi holi hotau loto. Ē? Ka ʻoku ou fakatauange pē pea ʻi he efiafi ni, pea ʻoku ʻikai ko ʻeku lea he efiafi ni ko ha fakahikihiki tangata, ko ʻeku fakamālō pē ki he ʻOtua. Ko e meʻa ia ke ke manatuʻi, ʻoku meʻangāue maʻu ʻaki pē ʻe he ʻOtua ʻa e tangata. Ē? Ko e taimi pē ia ko ē he kakai ʻIsileli, naʻe ngangana hifo pē mana ia mei hēvani, ē? Ko e taimi ia ko eni ʻoku meʻangāue ʻaki pē ʻe he ʻOtua ʻa e tangata. Ē? ʻA ia hangē ko ʻeku sio hifo ʻanenai ki he post hoku kiʻi tokoua he feituʻu ʻoku mau ngāue ai ʻi ʻotu motu Maikolonisia. Fakatauange mai pē naʻe fua, naʻe lau mai pē ʻakau ko e paʻanga, ko e ʻuhinga ʻoku helaʻia he ʻalu ki he ngāue, ē? Ka ko e anga ko ē ʻeku sio ko ē ʻaku ki ai mo ʻeku fakakaukau ko ē ki heʻeku sio ki he post ʻa e tokotaha ko eni. ʻOku hanga pē ʻOtua ia ʻo meʻangāue ʻaki e tokotaha, ē? Ka ʻoku ʻiate kitautolu fakafoʻituitui pē ia, pe ʻoku tau fie fakaʻatā ki he ʻOtua ke ne meʻangāue ʻaki kitautolu, ke tau hoko ko ha tāpuaki ki ha tokotaha kehe. ʻĒmeni? ʻIkai ke ʻilo ia he tokoua ko eni, ko e foaki ko ē pea mo e fakaai ko ē ʻoku ne fai, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo meʻangāue ʻaki ia. Pea ʻi heʻene pehē naʻe fai e lava atu ko eni, pea naʻe fai ʻeku nofo he pongipongi ʻo teuteu e folofola, mo fai lau e folofola, mo e folofola pē naʻa ku ongoʻi ʻiate au ke u hanga ʻo teuteu. Ka ʻi heʻeku faʻo e puha ʻanepō ʻo fonu ʻosi ko ē ʻato tokoto helaʻia, ʻa pongipongi hake pongipongi ni, ko e feinga pē ke hoko atu hono teuteu e folofola. Ko e ʻā ko ē pongipongi ni, pea ko ʻeku quiet time ko ē he pongipongi ni, lea mālohi mai e ʻEiki kiate au he folofola. Pea ko e folofola ia ko ē te ke fanongo ki ai he efiafi ni, ē? Hangē pē ko e meʻa ʻoku ne lave ki ai e tokotaha Sunday school, naʻe minister ʻaupito e ʻEiki kiate au, fakafou mai heʻene folofola. Pea ko ʻeku fakaʻamu ia he efiafi ko eni, ʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuakiʻi koe he meʻa ʻoku ne tuku ʻi hoku loto, ko e ʻuhinga ko e folofola he efiafi ko eni, ke hoko ko e tāpuaki kiate koe. Kapau ʻoku ʻi hena hoʻo folofola, ʻoku ou kole pē ke ke vakai ki he tohi Saame 50. 50 e ngaahi Saame, mou kātaki fakamolemole pē te u lau kotoa atu e Saame. Ko hono ʻuhinga ko ē te u lau kotoa atu ai, ko e ʻuhinga ke ke mahinoʻi ʻa e talanoa ʻiate ia pē. Ē? Ko e ʻuhinga he ko e pō ni te u malanga pe te u vahevahe meiate kitautolu he pō ko eni, fekauʻaki pea mo e foʻi vahe kakato. Mahalo pē ko mou taʻoto mai siʻi tā ko e meʻa te tau toki tuku he 10. ʻIkai. Hā pē meʻa ʻoku tuku ʻe he ʻEiki ʻi hoku loto ke vahevahe he efiafi ni, ʻoku ou fakatauange ʻe hoko pē ko e tāpuaki. Saame 50, pe ko e Saame 50, te u lau atu ia, mei he veesi ʻuluaki ki he veesi ko ia hono 23, ko e vahe kakato pē ia. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Kuo folofola ʻa Sihova ko e ʻOtua Māfimafi, ʻo ui ki māmani ki he potu hopoʻanga ʻo e laʻā, ʻo aʻu atu ki hono tōʻanga. Mei Saione, ko e fungani ʻo e matamatalelei haohaoa, kuo ulo ʻa e ʻOtua. ʻE hāʻele mai hotau ʻOtua, pea ʻe ʻikai fakalongo pē. ʻE fakaʻauha ʻe he afi ʻi hono ʻao, pea ʻe takatakai ia ʻe he afā lahi. Te ne ui ki he ngaahi langi mei ʻolunga, pea ki māmani, koeʻuhi ke ne fakamaau hono kakai. Tānaki fakataha kiate au ʻeku kakai māʻoniʻoni, ʻakinautolu kuo fai ʻa e fuakava mo au ʻi he feilaulau. Pea ʻe fakahā ʻe he ngaahi langi ʻene māʻoniʻoni, he ko e ʻOtua pē ko e, he ko e ʻOtua pē ko e fakamaau. Ua lea ki foʻi lea ʻoku ʻai mei mui ko e sila, ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻoku ʻasi atu ho Tohi Tapu. Veesi 7, fanongo mai ʻe hoku kakai, pea te u lea, pea te u fakapapau kiate koe ʻe ʻIsileli, ko au ko e ʻOtua, ʻio ko ho ʻOtua. ʻE ʻikai te u valokiʻi koe koeʻuhi ko hoʻo ngaahi feilaulau, pe ko hoʻo ngaahi feilaulau tutu, ke fai maʻu pē ʻi hoku ʻao. ʻE ʻikai te u toʻo ha pulu mei ho fale, pe ha kosi tangata mei ho ngaahi lotoʻā. He ʻoku ʻaʻaku ʻa e manu kotoa pē ʻo e vao, mo e fanga manu ʻi he moʻunga ʻe afe. ʻOku ou ʻilo ʻa e manupuna kotoa pē ʻo e ngaahi moʻunga, pea ʻoku ʻaʻaku ʻa e ngaahi manu kaivao kotoa pē ʻo e ngoue. Kapau te u fiekaia, ʻe ʻikai te u tala kiate koe. He ʻoku ʻaʻaku ʻa māmani mo hono mahu ʻo ia. Hallelujah. He te u kai ʻe au ʻa e kakano ʻo e fanga pulu tangata, pe inu ʻa e toto ʻo e fanga kosi. ʻAtu ʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua, mo ke fai ho ngaahi fuakava ki he fungani māʻolunga, pea ke ui kiate au ʻi he ʻaho ʻo e mamahi, te u fakamoʻui koe, pea te ke fakaongoongoleleiʻi au. Ka ʻoku pehē ʻe he ʻOtua ki he angakovi, ko e hā ʻoku ke kau ai koe ke tala ʻeku ngaahi fekau, pea ke ʻai ʻi ho ngutu ʻeku fuakava. He ʻoku ke fehiʻa ki he akonaki, mo ke liʻaki ʻeku ngaahi lea ki ho tuʻa. ʻI hoʻo mamata ki ha kaihaʻa, naʻa ke loto leva kiate ia, pea naʻa ke kau mo e kau tono fefine. ʻOku ke tuku ho ngutu ki he kovi, pea ʻoku fakatupu ʻe he ʻelelo ʻa e kākā. ʻOku ke nofo ʻo lauʻikoviʻi hoʻo tokoua, ʻoku ke fakakoviʻi ʻa e tama ʻo hoʻo faʻē ʻaʻau. Naʻa ke fai ʻa e ngaahi meʻa ni, pea ne u fakalongo pē. Naʻa ke mahalo ʻoku hangē tofu pē ko koe, ka te u valokiʻi koe ʻo fokotuʻu ia ʻi ho ʻao. Ko eni, mou tokanga ki he meʻa ni, ʻa kimoutolu ʻoku fakangalongaloʻi ʻa e ʻOtua, telia naʻa ku haehae ke fakaikiiki ʻa kimoutolu, pea ʻe ʻikai ha taha ke fakamoʻui. Ko ia ʻoku ne ʻatu ʻa e fakafetaʻi, ʻoku ne fakaongoongoleleiʻi au, pea ko ia ʻoku ne fakatonutonu hono hala, te u fakahā kiate ia ʻa e fakamoʻui ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻEiki, ʻoku ou fakafetaʻi pea u fakamālō kiate koe, koeʻuhi ko hoʻo folofola kuo lau maʻa hoʻo kakai pea mo e siasi he efiafi ni, ko e lotu pea mo e fakaʻamu he efiafi ko eni, ke ke fakaleaʻi hoʻo tamaioʻeiki. ʻEiki, ko e tangata, ko e meʻa vaivai, ko e efu pē ʻi ho ʻao, ka ʻi he kau mai ho Laumālie Māʻoniʻoni te u malava e meʻa kotoa pē. ʻIlonga ha tōnounou pe ko ha fehālaaki he moʻui, te ne hanga taʻofi e ngāue ho Laumālie mo hoʻo fakaleaʻi au he efiafi ni. Tamai, ʻoku ou vete ia ʻi he ʻao e kakai pea mo e ʻao e ʻAfiona. Tuku ke ke folofola mai kiate kimautolu, fakafou mai ho sevāniti, pea ke kei hoko ai pē hoʻo folofola ko e fakapoto, ko e valoki, ko e fakatonutonu, ko e akonaki kiate kimautolu, ke malava ʻEiki ke mau hoko ko ha kakai ʻoku mau moʻui ʻo tuha mo taau, pea mo ho finangalo. ʻA e lelei mo e langilangi, ʻa e kolōlia pea mo e nāunau, fakafoki pē ke fakateunga ki he ʻAfiona, ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻI he efiafi ni, heʻikai ke u lau atu e veesi folofola ʻe taha, kae mahalo pē kapau te ke lau pea ke muimui hifo he efiafi ko eni he folofola ko eni, heʻikai ke mahuʻingamālie fēfē kiate koe. Ē? Ka ʻoku ou fakaʻamu he efiafi ni kapau ʻoku ke hiki nouti pē he efiafi ni, hiki hifo he efiafi ni ʻa e tohi ko ia ʻEkisotosi, pea ko e vahe ko ia hono 24, veesi ko ia hono 3 ki he veesi ko ia hono 8. Taimi ko ē te ke mahinoʻi lelei ai ʻa e tohi ko ena ʻEkisotosi pea ko e vahe hono 24, veesi 3 ki he 28, pea te ke mahinoʻi lelei leva ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai e folofola he efiafi ko eni. Hallelujah. ʻĒmeni? He ʻoku lahi e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa e Saame ko eni, kapau te ke lau ʻe koe pea ʻikai ke ke mahinoʻi ʻa e context e Saame 50, heʻikai te ke mahinoʻi ʻe koe pe ko e hā e ʻuhinga ʻo e meʻa ʻoku talanoa mai ki ai ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni? Ka ʻoku ou fakaʻamu pē he efiafi ni, ke tau hoko atu pē ki he folofola. Ka ʻi ai ha kaveinga ʻoku ou fie ʻomi ke u lea ai maʻa kitautolu he efiafi ni ʻoku pehē, God's ongoing judgment. Ē? Ko e fakamaau ʻa e ʻOtua ʻoku hokohoko atu pē ia. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ngataʻanga ia ʻoʻona. Ē? Kapau te ke vakai ki he talanoa ko ia ʻo e efiafi ni, ko e talanoa ʻo e Saame 50 ʻoku mahino kiate kitautolu, ʻoku pehē ni e talanoa ko ia. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke u hanga tuku ia ʻo ngāueʻaki ha kiʻi fakatātā ko e ʻuhinga ke ke mahinoʻi lelei ʻa e ʻuhinga ʻo e Saame ko ē he efiafi ni. ʻOku hangē ʻa e setting ʻo e Saame ko ē he efiafi ni, ko ʻetau ʻi fale hopo. Ē? Mahalo pē te ke fakakaukau ki ai he efiafi ko eni, ē? Taimi pea ko ʻetau ʻi fale hopo, ʻoku ʻi ai ʻa e fakamaau, ē? Pea ʻoku ʻi ai pea mo e fakaʻiloa, pea ʻoku ʻi ai pea mo e meʻa ʻoku tau ui ko e talatalaaki. Ē? ʻA ia ʻoku ne ʻomi e moʻoni ko eni kiate kitautolu mei he Saame ko eni, ko e fakamaau eni naʻe fai he ʻOtua ki he fānau ʻa ʻIsileli. Pe ko ʻene fānau ko ē ʻaʻana. Ē? Pea ʻi heʻene pehē, kapau te ke pehē mai kiate au he efiafi ni, ko e hā hono ʻuhinga naʻe fai ai e fakamaau ko eni? Te ke mahinoʻi leva ia ʻe koe mei he tohi ko ia ʻa ʻEkisotosi, vahe ko ia hono 24, veesi 3 ki he 8. Ē? ʻA ia ʻoku talanoa ai ʻo fekauʻaki pea mo e kovinānite pe ko e fuakava naʻe fai he ʻOtua pea mo ʻene fānau. Ē? ʻA ia ko e meʻa ko ē te u fakakaukau ko ē ki ai he efiafi ni, naʻe ʻi ai e kiʻi fakamoʻoni pe ko e fuakava ia naʻe fai he ʻOtua pea mo Mōsese, pea mo ʻĒlone, pea mo e kau taki ko ia ʻo e fānau ʻa ʻIsileli, ʻi he ʻaho ko ia, pea naʻe fiemaʻu he ʻOtua ia ke nau fakamoʻoni ki he fuakava ko eni, pea nau talangofua ki ai. Ē? Kapau te ke lau hifo kamata mei he vahe ko ia hono 20 lele mai ai, ʻoku ʻasi ai hono foaki ko e fono. Pea naʻe aʻu ia ki ha tuʻunga, naʻe ʻi ai e faʻahinga fuakava pe ko e faʻahinga fakapapau naʻe fai ʻi he vahaʻa ko ia ʻo e ʻOtua pea mo ʻene fānau. Ē? Pea naʻe talaange he ʻOtua kia Mōsese pea mo e fānau ʻa ʻIsileli, ʻoku mou mahinoʻi e meʻa ko ē ʻoku ou tokanga atu ki ai? Pea naʻa nau tali kotoa, ʻEiki, ʻoku mau mahinoʻi ia, pea te mau talangofua. Ē? ʻA ia ko e faʻahinga fuakava ko eni naʻa nau fai he ʻaho ko ia, naʻe hanga he ʻOtua ʻo pukepuke ʻa e fānau ʻa ʻIsileli, ko e ʻuhinga ki he fuakava ko eni naʻa nau loto ki ai. Mou ʻilo kapau ʻe ʻi ai ha meʻa ʻoku ui ko e kovinānite pe ko ha fuakava ʻoku tau loto ki ai, ē? Ko e meʻa ʻoku pau ia ke tau tauhi. Ē? Pea naʻe pehē tofu pē ʻa e talanoa ko eni ʻo e vahe ʻo e 50 ko ia e ngaahi Saame. Naʻe ʻi ai e faʻahinga fakapapau pea mo e fuakava naʻe hanga he fānau ko ia ʻa ʻIsileli pea mo e kau taki ko ia ʻa ʻIsileli ʻo fakapapauʻi pea mo e ʻOtua pea naʻa nau fuakavaʻi pea mo e ʻOtua, pea naʻe fiemaʻu he ʻOtua ke hanga heʻene fānau ʻo tauhi ʻa e fuakava ko eni. Ē? Ka naʻe aʻu atu ia ki ha tuʻunga ʻi he anga ko ē ʻenau tauhi ko ē ʻa e fuakava, hangē pē ko e meʻa ko ē te u lave ko ē ki ai, naʻe hāʻele mai e ʻOtua ke fakamāuʻi kinautolu. Ē? ʻA ia naʻe pehē hangē pē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ʻoku hangē ko ʻetau ʻi fale hopo. Ē? ʻA ia naʻe hāʻele mai e ʻOtua, ko ia ia ko e fakamaau ia. Ē? Pea ko e fakaʻiloa, ko e fānau ko ē ʻa ʻIsileli. Ē? Pe ko e kakai ko ia ʻa ʻIsileli. Ka mou ʻilo e meʻa mālie ʻi he puipuituʻa ʻo e vahe ko eni, te ke sio ko ē ki he meʻa ko eni. Manatuʻi foki ko e ʻalu ko ē ki fale hopo, ʻe kehe fakamaau ia, pea kehe ʻa e fakaʻiloa, pea ʻe kehe leva e talatalaaki ia. Ē? Ka ko e hopo ia ko eni ia, naʻe fakamaau pē ʻOtua ia, pea toe talatalaaki pē ia, ko e fānau pē ko ē ʻa ʻIsileli, ko kinautolu ia e fakaʻiloa. Ē? Pea ʻi heʻene pehē, ʻi heʻenau hoko ko ē ko e kau fakaʻiloa, naʻe hanga leva he ʻOtua ia ʻo vahevahe ua ʻa e tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai ko ē fānau ko ē ʻa ʻIsileli. Ke ʻilo naʻa nau nofo fifili, pe ko e hā hono ʻuhinga naʻe ʻikai ke hanga ai pē ʻOtua ʻo fakamāuʻi pē kinautolu ko e kakai pē taha. Ē? Hanga ʻOtua ʻo fakamāuʻi kinautolu pea vahevahe ia ko e kakai ʻe ua. Ē? ʻA ia ko e talaange ʻOtua, ko e kakai ʻuluaki ko ē te tau tomuʻa fakamāuʻi ko e kau māʻoniʻoni. Ē? ʻOsi pē ko ia talaange leva ʻOtua, ko e kakai ko hono ua ko ē te tau fakamāuʻi, ko e kau angakovi, pe ko e kau faikovi. Ē, hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ko ē ki ai. Fiu au ia hono fakakaukauʻi pe ko e hā hono ʻuhinga, hanga he ʻOtua ko e kakai pē eni ʻe taha. Ē? Pea naʻa nau mavahe pē kinautolu ia mei he ʻOtua. Ka hanga pē ʻOtua ia fakamāuʻi kinautolu ʻo mavahevahe, talaange ʻOtua, ʻuluaki fakamāuʻi e māʻoniʻoni. Ē? Mou ʻilo taimi naʻa ku lau ai e folofola, ʻoku ne ʻomi e moʻoni ko eni kiate au, ko koe pea mo au, ʻe laki hanga he ʻOtua fakamāuʻi. Tau fakakaukau kitautolu ki he kau angahala. Ē? ʻE laki hanga he ʻOtua fakamāuʻi e kau angahala, ko e ʻuhinga ko ʻenau moʻui taʻefeʻunga mo taʻetaau, ē? Ko e fakamaau ia ʻa e ʻOtua ʻoku kamata ia ʻi he kau māʻoniʻoni, ē? Pea ʻoku ʻi ai pē folofola ia ʻoku ʻikai ke haʻu kiate au ʻa e veesi folofola ko ē, ko e ʻuhinga ki he tohi pea mo e vahe, ka ʻoku ou manatuʻi he Fuakava Foʻou ʻoku ʻi ai e folofola ʻoku ne talamai, ko e fakamaau ʻa Sihova ʻe kamata ia ʻi he fale ʻo Sihova. Ē? Pea kapau he ʻikai ke meimei hao ʻa e kakai ko ē ʻoku nau ʻi he fale ʻo Sihova, fēfē ʻa e angahala? Mahalo pē he efiafi ni te ke hangē koe ʻoku ke fakaofiofi atu pē he meʻa ko eni ʻoku ou talanoa ki ai he efiafi ni, ē? Ka hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai, ʻoku ou mālieʻia ʻaupito he nofo he ʻaho ni, ʻi heʻeku taimi pea mo e ʻEiki ʻo fakakaukauloto ki he folofola ko eni. ʻA e fakamaau ko ē naʻe fai ko ē he ʻOtua. Ko eni, kamata e kau māʻoniʻoni. Pea ke sio ki he fakamaau ʻa e ʻOtua, talaange he ʻOtua, ko au ia ko e fakamaau, te u toe talatalaaki pē au ia, ko koe kau māʻoniʻoni ko e fakaʻiloa koe. Mou ʻilo ko hai naʻe fakamoʻoni, ko hēvani mo māmani. Talamai he folofola ko eni, ko hēvani pea mo māmani ko kinautolu naʻa nau hoko ko e kau fakamoʻoni. Ē? Pea naʻe kamata leva ʻa e lea ʻa e ʻOtua kiate kinautolu, tautautefito ki he kau māʻoniʻoni. Ē? Kamata leva hono hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamaauʻi e kau māʻoniʻoni. Mou ʻilo e fakakaukau naʻe haʻu kiate au mei heʻeku lau e folofola ko eni. Mou ʻilo ko e taimi ʻoku hoko ai e ʻOtua ko e fakamaau, he ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe puli. Ē? Siʻi, ʻoku sai hangē ko eni kapau te tau ʻalu ki he fale hopo, ē? Ka kiʻi loi atu pē ha taha ē pe kiʻi nenu atu ha taha ki hē, he ʻikai ke fakatokangaʻi ia he fakamaau. Ē? Ka ko e taimi ko ē ʻoku hoko ai ʻa e ʻOtua, ʻa e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, pea mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki ko e fakamaau, he ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe puli. Ē? Pea tuku ke hoko atu he efiafi ni ki he context ko ia e folofola he efiafi ni. Pea naʻe aʻu ki he tuʻunga, taimi ko ē naʻe haʻu, pea naʻe laine mai ai e kau māʻoniʻoni, ko e ʻilo ko e fakakaukau, ʻa ia ko e anga ko ē, ko e anga ko ē fakafehoanaki mai, ko kitautolu ia ko eni kau Kalisitiane. Ē? Pea naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo manatuʻi, pea ko e covenant, ʻa ē pe ko e fuakava ko ē, ʻa ē ko ē naʻa nau fai, ʻoku mahino fiemaʻu he ʻOtua ke nau talangofua, pea ko e pau ia ki he moʻui ʻa e kakai ʻIsileli ke nau talangofua ki he fuakava ko eni. Pe ko ʻenau tauhi ʻa e fuakava ko eni. Ke ʻilo ka naʻe aʻu ia ki ha tuʻunga he moʻui ko ia ʻa e kakai ʻIsileli. Nau haʻu nautolu ia. Manatuʻi ko e fuakava ko eni naʻe silaʻi ʻaki ia. Taimi ko ē naʻe fai ai ko ē fuakava pea naʻe silaʻi ʻaki ia e toto ʻo e hūfanga he fakatapu ʻo e monumanu. Ē? ʻA ia ko hono mahino ia, ko e fuakava eni ʻoku ʻosi tuʻu, ko e fuakava ʻi he vahaʻa ʻo e ʻOtua pea mo e kakai ʻIsileli. Ē? Pea naʻe aʻu ki ha tuʻunga, hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ko ē ki ai. Haʻu leva ʻOtua, hāʻele mai ʻOtua pea ne folofola kiate kinautolu. Talaange he ʻOtua kiate kinautolu. Pea hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku lave atu ki ai. Ko e tuʻunga ko ē pe ko e finangalo ko ē ʻOtua kiate kinautolu ke nau tauhi pea nau talangofua ki he fuakava ko eni. Ka naʻe aʻu ia ki ha tuʻunga e moʻui e kakai ko eni, kei fai pē ʻe nautolu e feilaulau. Kei ʻomai pē fanga monumanu ia fai ʻaki e feilaulau. Ka ʻoku mou ʻilo ʻa e palopalema ko ē naʻe hanga ko ē ʻOtua. Kapau te ke lau pea ke fekumi ki he folofola ko eni, ʻoku loloto ʻaupito ia. Ke ʻilo e palopalema ko ē naʻe hanga ko ē ʻOtua fakatokangaʻi mei he moʻui ko ē ʻa e kakai māʻoniʻoni. Fakatokangaʻi e ʻOtua e moʻoni ko eni, ʻoku nau fai fakatōʻonga lotuʻi pē lotu. Pea ʻoku ou tuku atu pē he efiafi ni ki loto fale na. Ko e foʻi lea ko eni ko ē, ʻa ē ko ē ʻoku ngāueʻaki he folofola ko eni pea mo e ako naʻa ku fai ko e foʻi lea ko e ritual. Ē? Pe ko e ritualism. Ko e hā ʻetau faka-Tonga lelei ki he foʻi lea ko ia? ʻIo. ʻIo, sio ko e meʻa ni ko ē te hon, ko e fakatātā mahino ni. Mou ʻilo, ko hai ʻa moutolu naʻe tupu hake he Siasi Katolika. Ē? ʻA ia ko e ritual, kapau naʻa ke tupu hake he Siasi Katolika, ko e ō mai ai pē he Sāpate ke kotoa pē, ko e lau ai pē Losalio, ko e hā ka hingoa e meʻa, ko e foʻi lotu tatau ai pē mei Sānuali pē ki Tīsema. Ē? Kuo ʻosi maʻu e foʻi fakatātā he efiafi ni, ē? ʻA ia, ko e ʻafio mai ko ē ʻa e ʻOtua ko ē ki he kau māʻoniʻoni, talaange he ʻOtua, ko homou palopalema eni. Ē? He ko hono ʻuhinga ʻoku mou fai pē meʻa tatau pē mei he kamataʻanga, mou ōmi kimoutolu ia ʻomi e feilaulau. Ē? Mou ōmi kimoutolu ia ʻomi e ngaahi feilaulau ʻoku namu kakala kiate au, ka ʻoku ou fakatokangaʻi ʻe au ia he anga ko ē homou moʻui ko ē ʻamoutolu ia, ʻoku mou fai pē moutolu e meʻa tatau mei Sānuali ki Tīsema. ʻA ia ko e meʻa ko ē naʻe tokanga mai ʻOtua ki he kau māʻoniʻoni, pe ko e kakai ko ē ʻoku ui ko ē kinautolu ko ē ko e kau Kalisitiane. Tokanga mai ʻOtua kiate kinautolu, talaange he ʻOtua, ʻoku ke fai fakatōʻonga lotuʻi pē koe ia lotu. ʻOku ke haʻu pē koe ia fai ho feilaulau. ʻOku ke fua pē koe ia kavenga ko ē he siasi. Ē? Ka ko e meʻa naʻe fakatokangaʻi he talanoa ko eni, talaange he ʻOtua ia. Ka ʻoku ke haʻu koe ia ʻo ʻomai e feilaulau ko ia, ko ʻomai ʻe koe ia ʻa e feilaulau namu kakala kia au, ka ʻoku ʻikai ke ke tauhiʻi ʻe koe ia au. Ē? Mahalo ko hono fakalea ē ko ē ʻoku mahino ko ē kiate kitautolu ʻi he efiafi ni. Ē? ʻA ia ko hono moʻoni ia, ʻoku tokanga mai ʻOtua ia he ʻaho ko ia, ki he fānau ko ia ʻIsileli, talaange he ʻOtua. Ko koe ia pea mo e meʻa ko ē, ʻa ē ko ē ʻoku ke fai kau māʻoniʻoni pe ko e kau Kalisitiane. ʻOku ke tokanga ange koe ia ki hoʻo haʻu ko ē feilaulau ʻaki ko ē ʻa e pulu, pea mo e kosi, pea mo e hūfanga he fakatapu, pea pehē foki ki he lami. Ē? Ka ko e meʻa ia ʻoku ou fakaʻamu ʻe au, ʻoku ou fakaʻamu ʻe au ia ke ke tokanga mai koe kia au, he ʻoku ou tokanga atu kia koe. Amen? Amen? ʻA ia ko hono fakalea ko ē ʻe taha ia, ʻoku, we just being religious. Eh? Ko e meʻa ko ē naʻe talaange ko ē ʻe he ʻOtua ia. ʻOku ou fiemaʻu ʻe au ia ke ke haʻu ʻo tokanga mai ki hoʻo tauhi ho vā pea mo au. Eh? ʻOku ou tokanga atu au ke ke tokanga mai, he ʻoku ou tokanga atu kiate koe. Ki he anga ko hoʻo, te ke haʻu koe ia fai feilaulau mai kiate au, ka ko ho loto ʻa koe ia ʻoku ʻikai ke ʻi heni. Kapau te ke fakakaukau hifo, sio ange kapau te ke hanga ʻo lau e veesi fakaʻosi, te tau toe foki pē ki ai. Ko e veesi fakaʻosi ʻoku pehē, ko ia ʻoku ne ʻatu ʻa e fakafetaʻi, ʻoku ne fakaongoongoleleiʻi au, pea ko ia ʻoku ne fakatonutonu hono hala, te u fakahā au kiate ia ʻa e fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Kole pē ke u toe lau atu pē veesi ko hono 22. Ko eni mou tokanga ki he meʻa ni ʻakimoutolu, ʻoku fakangalongaloʻi ʻa e ʻOtua. Fanongo ē, ko e palopalema eni ʻoku ʻasi he veesi ko hono 22. Tala mai, talaange ʻe Sīsū, ʻoku ou tokanga atu kiate kimoutolu, he ʻoku mou hanga ʻe moutolu ʻo fakangalongaloʻi au. Eh? Ko e meʻa naʻe tokanga e ʻOtua ki he kakai ʻa ʻIsileli. Talaange he ʻOtua ia, naʻe ʻuhinga ko ē ʻetau fuakava ko ē naʻe fai ke mou tauhi ʻa e fuakava. Pea aʻu ia ki he taimi ia, ʻoku mou fetakai pē moutolu he feilaulau, kae ngalo au ia ʻoku fai ki ai hoʻomou feilaulau. Amen? Amen. Ka ʻoku ne ʻomi e moʻoni ko eni kiate kitautolu, kapau he ʻikai ke tau tokanga, kakai Kalisitiane pea mo e siasi ʻo Seni Kalosi he efiafi ko eni, te tau fua kavenga pē kitautolu he siasi he ko e meʻa ʻoku tau anga ki ai, ka ʻoku tokanga mai e ʻOtua ia, ʻoua te ke fakangalongaloʻi ia. Amen? Ko e palopalema taupotu taha ia e fānau ʻa ʻIsileli, ko ʻenau tokanga nautolu ia ki he ngaahi ngāue ko ē ʻa ē ʻoku fai ko ē ʻi tuʻa. Ki he feilaulau. Ka ko e feilaulau kia hai? Ki he ʻOtua. Eh? Talaange he ʻOtua, ʻoku ke fai mai e feilaulau kiate au, ka ʻoku ke fakangalongaloʻi pē koe au. Eh? Pea ʻoku ou tui he efiafi ko eni ʻoku ne ʻomi e moʻoni ko eni kiate kitautolu, ke tau mātuʻaki moʻui tokanga ʻaupito ʻi heʻetau tauhi ko ē ki he ʻOtua. Amen? Ko e ʻuhinga ke ʻoua te tau fai ha fuakava ki he ʻOtua, pea ʻikai ke tau tauhi ia. Hangē ko e meʻa ʻoku ou faʻa lea maʻu ʻaki pē ki hoku kiʻi fāmili, ʻoku ou talaange kiate kinautolu, mou ʻilo e moʻui ko ē he tui, sometimes it's very dangerous. Eh? Mahalo te ke pehē, ko e ʻuhinga dangerous e moʻui he tui. Te u ʻoatu pē fakatātā ko eni, eh? He ko hono ʻuhinga te ke lotu ki he ʻEiki, pea ke kole ki he ʻEiki, ke foaki atu ē mo e, tāpuakiʻi ʻa koe ē mo e, pea aʻu ia ki ha tuʻunga ia hoʻo moʻui ia, ʻoku ke focus koe he tāpuaki, kae tuku e tokotaha ʻoku haʻu mei ai e tāpuaki. Eh? ʻA ia ko e faʻahinga meʻa tatau pē naʻe tokanga mai ko ē ki ai e ʻOtua. ʻOku mou tokanga mai moutolu ki he, ʻoku ou feinga atu au ia ke mou tokanga mai kia au. ʻOku mou haʻu pē kimoutolu ia mo e feilaulau, ka ʻoku mou hanga pē moutolu ia ʻo fakangaloʻi pē au he taimi lahi hoʻomou moʻui. Amen? Amen. ʻA ia ʻoku fakamanatu mai he folofola kiate kitautolu ʻi he efiafi ko eni, ʻa e mahuʻinga kiate kitautolu, ʻoku ou manatuʻi pē anga ko ē moʻui ko ē ʻa e kakai Penitekosi, eh? ʻOku ou tupu hake he Penitekosi, pea u sio ʻoku ʻi ai foki e kau talavou mo e kau finemui, ʻoku nau haʻu ʻo moʻui ki he ʻEiki, ke sio ki he fakaʻofoʻofa ʻenau moʻui pea mo e ʻuluaki ʻofa. Ko e anga eni ko ʻenau lea pea mo ʻenau talaloto, ʻEiki, ko fē pē ha feituʻu te ke ʻave au ki ai te u ʻalu. Ko e hā pē ha faʻahinga ngāue tatau pē pe liʻaki au homau ʻapi te u ʻalu, eh? Pea ko e faʻahinga fakapapau ʻoku fai hotau loto, ʻosi atu pē taʻu ʻe taha, taʻu ʻe ua, ko fē fakapapau ia? Eh? Pea ko e faʻahinga tuʻunga pehē ʻoku lea mai ai e folofola kiate kitautolu he efiafi ni. Tuku muʻa ke ʻoua naʻa aʻu ki ha tuʻunga ʻoku tau faianga pē ʻa e anga ko ē ʻetau tauhi hotau vā pea mo e ʻOtua. Amen? ʻOua naʻa aʻu ki ha tuʻunga he anga ko ē ʻetau moʻui fakakalisitiane ʻoku tau fai fakatōʻonga lotuʻi pē lotu. Amen? Ko ʻetau haʻu pē ki falelotu ko e ʻuhinga ko e meʻa ʻoku tau fai he Pulelulu pea mo e Sāpate. ʻIkai, ʻoku mahuʻingaʻia mai e ʻOtua he tauhi vā ko ē ʻoku tau fai ange kiate ia. Amen. ʻOku tokanga mai e ʻOtua kiate kitautolu, sai pē foaki ia. Sai pē pea mo e fua kavenga ē ʻoku tau fai. Ka ʻoku tokanga mai e ʻOtua ē ke ʻoua naʻa aʻu ki ha tuʻunga ʻoku ke fakangalongaloʻi ia. Amen. He ko e tokotaha ia ʻoku ne ʻomi e tāpuaki. Amen. Ko e tokotaha ia ʻoku ne hanga ʻo fakaai hotau ngaahi masiva. Pea hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai, tuku muʻa ke ʻoua naʻa tau focus pe tuku ʻetau tokanga kitautolu ki he tāpuaki, kae tuku e tokotaha ʻoku haʻu mei ai e tāpuaki. Amen. Ka ʻe aʻu ki ha tuʻunga heʻetau moʻui, mahalo tau fakakaukau, ʻoku teʻeki ke u aʻu au ia ki he tuʻunga ko ia. Sai pē ia, kapau teʻeki ke aʻu koe ki ai. Ko e folofola ia ʻo e efiafi ko eni, ko e fakamanatu mai pē kiate kitautolu. Naʻe ʻi ai e fuakava ia naʻe fai he ʻOtua pea mo e fānau ko ia ʻa ʻIsileli he ʻaho ko ia, ka naʻe aʻu ia ki ha tuʻunga ʻo ngalo ia ʻiate kinautolu. Haʻu pē nautolu ia mo e fuʻu feilaulau ʻo tutu pē. Tā ko ē ko ʻenau tutu pē nautolu ia fuʻu feilaulau ia, ka ʻoku ʻikai ke nau tokanga nautolu ki he ʻOtua. Ē? Tuku noaʻi pē ʻOtua ia, kae ʻoatu pē fuʻu feilaulau ia ki ai, ka hangē ko e meʻa ʻoku lave ki ai e folofola, talamai ʻoku nau fakangalongaloʻi pē ʻe kinautolu ia ʻOtua. Ē? Te u toki lave ki ai ʻanai. ʻA ia ko e meʻa fika ʻuluaki ʻoku ʻomi kiate kitautolu, ʻoku fiemaʻu mai he ʻOtua kiate kitautolu, ʻa ia ʻoku ui ko e loto faʻa fakamālō mo e loto faʻa fakafetaʻi. ʻA ia te ke sio ki ai ʻi he veesi ko ia hono 14. Sio, naʻe aʻu ki ha tuʻunga, te u kiʻi foki siʻi pē heni, ko e ʻuhinga ko e faʻahinga natula ko eni ʻo e feilaulau ko ē naʻe fai, ē? Aʻu ki ha tuʻunga, manatuʻi foki haʻu pē kakai ʻIsileli ʻo fai ʻenau feilaulau, mo e feilaulau namu kakala ʻaki e fanga manu ko eni, hūfanga he fakatapu, ki he ʻOtua. Pea ko e lea eni ko ē naʻe hanga ko ē he ʻOtua ko ē ʻo ʻoange ko ē kiate kinautolu. Talaange he ʻOtua ia. Naʻa nau ō mai foki nautolu ia ke pehē ko ʻenau ō mai mo e fanga pulu, mo e meʻa ke fai ʻaki e feilaulau, ko ʻenau ō mai fakahōifua ki he ʻOtua. Talaange he ʻOtua ia, ke ʻilo, ko e meʻa kotoa pē ʻi māmani ʻoku ʻaʻaku ia. Ē? Talaange he ʻOtua ia. Ko e fanga manu ko ē, ko e fanga pulu ko ia he toafa ʻoku ʻaʻaku ia. Ko e meʻa kotoa pē ʻi māmani pea mo hono mohu ʻoku ʻaʻaku ia. Talaange he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke u fiemaʻu ʻe au ia ha meʻa. Ē? Kapau te ke sio ki ai, ʻoku ne ʻomi e moʻoni ko eni kiate kitautolu. ʻOku mahuʻingaʻia ange ʻOtua ia heʻetau tauhi ko hotau vā pea mo ia. Amen? ʻOku ʻikai ke mahuʻingaʻia ʻOtua ia pe ko e hā e meʻa ko ē ʻoku tau maʻu, pe ko e hā e lahi e foaki ko ē ʻoku tau fai, ʻoua naʻa ke toʻo eni ʻi he tafaʻaki hala ke pehē ko ē, ʻoku ʻikai ke u toe foaki au ia. ʻIkai. Ē? Ka ko e taimi ko ē ʻoku focus ai hoʻo foaki ʻa koe, pea ke fai ʻe koe ia hoʻo foaki ʻo mahuʻinga ange ia hoʻo tauhi ko ē ho vā pea mo e ʻOtua, hangē pē ko e meʻa ʻoku tau fanongo ki ai, ke ʻilo ko e tonu pē ho vā ko ē pea mo e ʻOtua, heʻikai te ke faingataʻaʻia koe ia he foaki. Amen? Amen? Ko ʻene tonu pē ho vā pea mo e ʻOtua, heʻikai te ke faingataʻaʻia koe ia he foaki. He ʻoku ke ʻiloʻi ʻe koe ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua, pea ko ʻene folofola ia. Amen? ʻA ia ʻoku hangē pē ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ko ē ki ai. Talamai he veesi ko eni hono 14, ka te u lau pē mei he 13, hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai. Talaange he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke u fiemaʻu ʻe au ia ha meʻa meiate kimoutolu. He ko au, I'm the owner of everything in this world. Ē? Amen. Talaange pē he ʻOtua ia, ʻoku ou mahuʻingaʻia pē au ia hoʻo tauhi mai ko ē kia au. Amen. ʻOku ou mahuʻingaʻia ange pē au ia hoʻo vā ko ē pea mo au. Fakafetaʻi. Amen? ʻA ia ko e ʻasi ko ē he veesi ko ē hono 14, ʻa ia ʻoku pehē, talaange leva ʻOtua ki he kau māʻoniʻoni, ʻatu ʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua. Hallelujah. Ē? Mou sio ki he moʻoni ko eni ʻoku ne ʻomi kiate kitautolu. Ko e taimi pē ko ē ʻoku tau focus ai he ngaahi meʻa kehe, ʻikai ke tau focus hotau tauhi ko ē hotau vā pea mo e ʻOtua, ko ʻetau fakafetaʻi ʻe tautolu ia heʻikai ke haʻu ia. Ē? Talaange he ʻOtua ki he kakai ʻIsileli, ko e meʻa eni ʻoku ou fiemaʻu ki he kau māʻoniʻoni mo e kau Kalisitiane. ʻOku ou fiemaʻu ʻe au ʻa e faʻa fakafetaʻi. Amen. ʻOku ou fiemaʻu ʻe au ia hoʻo haʻu fakamālōʻia au, mo haʻu ʻo hū mai kia au. Amen. Ē? ʻIkai ke u tokanga au ki he fanga pulu mo e fanga manu ʻoku mou ʻomai. ʻOku ou fiemaʻu ʻe au ke ke haʻu ʻo tauhi fakamātoato mai kiate au. Amen. Amen. ʻOmi e moʻoni ko eni kiate kitautolu, ʻoku fiemaʻu pē he ʻOtua ia kitautolu. Praise God. Ē? Tatau pe ko e hā e faʻahinga meʻa te tau foaki, pe ko e hā e meʻa te tau fai, ʻoku kei tokanga mai pē ʻOtua ia, ʻoku ou tokanga pē au ia kia koe. Amen. Ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ko ē kia au, ʻoku mahuʻinga pē ʻa koe ia, pea ʻoku ʻomi ʻa e kiʻi fakatātā ko eni, hangē pē ko e meʻa ʻoku tau sio ki ai, kapau ʻe tau pehē pē hangē ko e fāmili, ē? Ko e kiʻi example, ko e kiʻi fakatātā pē eni te u ʻomi he efiafi ni. Kapau te tau sio ki he fāmili, mahalo ʻoku ʻikai ke pehē ʻū fāmili Penitekosi ia, ē? Hangē ko eni, ko e nofo ko ē ʻa e fānau, ko ʻenau ngaohikoviʻi mo ʻenau leakoviʻi ʻenau faʻē he taimi ʻoku nau nofo ai honau ʻapi ʻo tō atu. Ē? Kae ʻoua pē ka aʻu ki he ʻaho ko ē ʻoku birthday ai ko ē ʻenau faʻē. Ko e meʻa lelei mo e meʻa kehekehe ʻoku nau haʻu ʻo ʻomai. Ka hili ko ia ko e fuʻu lolotonga ia ko ē ʻa e taʻu ia ko e ngaohikoviʻi mo ʻikai ke toe hano fakalelea kovi. Ē? ʻA ia ko e fakatātā moʻoni pē ia ʻoku ne ʻomi kiate kitautolu. ʻA e tuʻunga ko ē naʻe aʻu ko ē ki ai ko ē fānau ko ē ʻa ʻIsileli. Nau toki ō mai pē nautolu mo ʻenau feilaulau he ʻaho ko ē ʻoku fakamanatu ai ʻaho ko ē fuakava. Ka ko ʻenau tōʻonga moʻui ʻanautolu ia ʻoku ʻalu atu ia he feituʻu kehe. Ē? Ke fakakaukau ki he moʻoni ko ia. Amen. ʻIo, ʻa ia ʻoku ne ʻomi kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ke tokanga mai ʻOtua ia ki he foʻi haʻu tuʻo taha pē ko ē he taʻu. Ē, ʻoku tokanga mai ʻOtua ia ke tau tauhi ange kiate ia he ʻaho kotoa pē ʻetau moʻui. Tokanga mai ʻOtua ia ke tau tokangaʻi ʻetau moʻui fakalaumālie, pea tau mahuʻingaʻia heʻetau moʻui fakalaumālie. He ko e meʻa pē ia ʻoku tokanga mai ʻOtua kiate koe pea mo au, ko ʻetau moʻui fakalaumālie. Hallelujah. Amen? Amen. Amen. Ka ʻikai e moʻui fakalaumālie, ko e tala atu ko e fakaʻofa ē ka ko koe, ko e fakaʻofa ē ka ko au. Ka ko e palopalema ia ʻa e kakai ko eni, ʻoku ʻikai ke kei haʻu e fakamālō ia mei honau ngutu. Talaange ʻe he ʻOtua, ko e meʻa ē ʻoku ou fiemaʻu meiate kimoutolu kau māʻoniʻoni, ke mou fakafetaʻia, pea mou fakamālōʻia. Amen. ʻA ia, moʻoni pē ʻOtua ia, he naʻa nau focus nautolu ia he tauhi e fuakava, ka ʻikai ke toe ʻomi e fakamālō ia pea mo e fakafetaʻi. Ē? Pea ʻoku tala mai pē ia he folofola heni, talaange ʻe he ʻOtua, ʻatu ʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua. Amen. Ē, pea ko e hā leva e meʻa hoko ko ē naʻa ne ngāueʻaki, mo ke fai hoʻo ngaahi fuakava ki he fungani māʻolunga. Ē? ʻA ia ko e meʻa ko hono ua, talaange ʻe he ʻOtua, fika ʻuluaki talaange ʻe he ʻOtua, ʻomi ʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua. Pea ko e meʻa ko hono ua, ʻa ia pē ʻoku ʻasi pē he veesi ko eni, ʻoku tala mai he, talaange ʻe he ʻOtua ki he fānau ʻIsileli, tauhi hoʻomou fuakava. Ē? Talaange ʻe he ʻOtua kiate kinautolu, ko e meʻa ko ē naʻa mou lea ʻaki pea mou fakapapau ko ē te mou fai, mou tauhi e meʻa ko ia. Ē? Amen? ʻA ia ko hono fakalea ko ē taha, ke tau moʻui talangofua ki he meʻa ʻoku fakaʻamu mai ko ē ʻOtua ko ē kiate kitautolu ko ē ke tau fai. Amen? Mou sio ki he meʻa ko eni, hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, manatuʻi foki ko hono fakamāuʻi eni e māʻoniʻoni. Ē? ʻA ia ko e konga ʻuluaki pē ʻoku tau kei ʻi ai, pea ʻoku ʻi ai e konga ʻe tolu, ʻa ia hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ko ē ki ai, ko e ʻuluaki ne tala mai ke tau ʻohake, talaange ʻe he ʻOtua mou ʻomi e fakafetaʻi kiate au. Hallelujah. Ē? ʻA ia ʻoku ne ʻomi e moʻoni ko eni kiate kitautolu kau Kalisitiane, ko e moʻui faʻa fakafetaʻi pea mo e fakamālō pea mo e hū ko ē ki he ʻOtua, ʻoku totonu ko e konga pē ia e moʻui ko ē ʻa e Kalisitiane, pe ko e moʻui ia ʻa e Kalisitiane. Amen. Ē? Ko ʻene mole pē faʻa fakafetaʻi pea mo e faʻa fakamālōʻia, pea mo hono fakahikihiki ko ē ʻOtua meiate kitautolu, ʻosi taimi ke tau kiʻi vakavakaʻi ange pe ʻoku tau kei fononga pea mo e ʻOtua, pe ʻoku tau tokanga tautolu ki he fai feilaulau. Mo e ʻomi e ngaahi fuʻu monumanu ke tutu ke namu kakala ki he ʻOtua kae fai kehe ʻetau moʻui ʻatautolu. Ē, ko hono fakalea mahino pē ia. Ē? ʻA ia ʻoku ne tala mai kiate kitautolu e moʻoni ko eni, talaange ʻe he ʻOtua, fēfē muʻa ke mou tauhi hoʻomou fuakava. Ē? Tauhi e fuakava ko ena.